E estreanan mes, gradiciendo e atletanan pa nan determinacion, nan dedicacion y e forsa cu nan ta mustra pa por bin cu logronan asina importante y, si no a logra, sigur e empeño cu nan ta pone den esaki cu ta un ehempel pa nos cada un. Pues un palabra di gradicimento di nos banda pa cu esey. Esaki ta forma un parti integral di maneho di ATA, di algo cu nos ta haci pa yuda na deporte. Pero nos ta haci'e di otro forma tambe. Nos meta principal como ATA ta mas cu claro promove y posiciona Aruba internacionalmente y atrae e bishitante desea. Y ta p'esey tambe lo mira aña aki un repeticion di Aruba Highwinds, cu aporte di ATA, lo mira un KLM Marathon tambe, un otro edicion di esey, y lo mira tambe un Aruba Beach Tennis International, cu tambe ta conta cu e sosten di ATA. Cada un di e eventonan aki ta brinda oportunidad na nos bishitantenan, pero primordialmente tambe na nos mes atletanan local. Pues esaki ta un otro ehempel di kico ta importante pa nos y con nos ta trata di keda den nos enfoke, pero dunando aporte na deporte tambe. Y banda di esaki, por bisa cu e Ministerio di Deporte tambe tin un colaboracion estrecho pa conhuntamente entre e Ministerio, Aruba Tourism Authority, un Lotto pa Deporte, pa fiha tambe diferente evento cu ta yega na nos porta, ta bati na porta, e posibilidad pa Aruba pa evalua kico ta miho y unda ATA por brinda sosten. Y pa nos yega na un maneho cu ta keda solido pa Aruba, pa medio di locual nos ta maneha, aña pasa, den ultimo luna di aña pasa, ATA a bin ta traha hopi duro riba un investigacion pa asina determina kico mester ahusta na nos maneho. E investigacion a conta cu un sosten di mas o menos 70 diferente partido, hendenan cu nos a consulta, partidonan, entre otro, importante den mundo di deporte, facilidadnan cu nos a analisa localmente, pa asina wak con nos por haci nos maneho mas skerpi tambe y con nos por mehora esaki tambe pa añanan cu ta sigui. Pues lo tende un tiki mas di esaki den proximo siman, pa asina nos duna un tiki mas informacion di kico por ta lo ta ahustacion na strategia di ATA y esaki mes strategia di Aruba, pais Aruba, pa cu pa medio di ATA sosten na deporte, pero tambe otro tipo di eventonan y patrocinionan. Pues no ta keda mi mas, un biaha mas na desea hopi exito, sigur na e atletanan cu ta compitiendo riba nivel mundial e aña aki, pero tambe regional y den tur otro ambito di competencianan cu tin, hopi hopi exito. No ta por nada nos ta cerando e biaha aki un acuerdo pa 2 aña, aña anterior tabata a base anual. E biaha aki ta pa 2 aña y esaki ta un refleho di e satisfaccion grandi di nos parti y e agradecimento pa e trabou bon haci ultimo añanan y nos ta hopi contento di por a yega e punto aki tambe. Pues hopi hopi exito y masha masha danki pa tur e aporte y pabien di awor caba pa tur e logronan tambe cu nos a mira, pero esunnan cu tambe mi ta sigur ta na caminda tambe.